Mom, what would you name Es una brujita. Mm-hmm. Brujita pink. What would you name it? Se llama fuchsia. Fuchsia. Wait, is it fuchsia? El color es fuchsia. ¿Y esto? Esa duraznita. Duraznita. ¿Ella? Y ella, I don't know, como que se ve rock and rollera, pero sus botas no son de rock and rollera. Rock and rollera. Entonces es cocinera. Cocinera. Tiene su apron. That's not an apron, es una armor. ¿Ella? Moredita. Monedita. Es una Emma. ¿Ella? Una doctora muy cansada. Doctora muy cansada. Exhausta. Exhausta. ¿Él? Gatuno. Gatón. ¿Ella? Ay, Dios. Como ella con pelo blanco. I don't know about that one. Es muy rara. Se ve muy rara. What? No puede tener pelo blanco, está negra. ¿Él? Él se ve muy Pikachu. Pikachu. No, él se ve más Pikachu. Look at him. Pikachu Pedos. en versión africana. What? Except for the O hair. sea, es un africhú. Pikachu. Oh, God. Y él? él se llama Lucifer. Lucifer. ¿Un gato? Se parece al gato de Cinderella. Cinderella?